Amolosoni. Siya ni kusesa. Ndasiya. Uri bwanji chimwemwe. Amwini. Mukamamva kuti chimwemwe chidzesa chisangalalo. Musiku wake ndalero. Kwa kwanji? Amwene mwaitu susochera. Inetu ndali kumunda. Ine chete kupha ulimi wanga uja. Paja panopo ndikulima tsabola wakapilipili. Ndili kumunda nangumva message D. Message? Mufoni mwanga. Amvekere? Ndi chani? Wona message. Akasanga taiwerengeni message. Inu yani othawa sukulu icha. Sina tawe koma naisira panjira. Ndino. Kenaka akuwerenga una kuti apapa tanumiza katundu ali pa boda. Kuchokera ku John. Anzatu. Muli ndi wachibale South Africa? Oti masiku ano mwayi ukafuna kugwira zimatengera so achibale. Ndikhale Zateka bwanji. Ndikhale kadikirani musakhale ndipuma Amolosoni pacha zanu zija. Ya ndikuvesera. Kenaka ndikumva phone. Akundiimbira. Omwe acha. Omwe otu. Kenaka akunena kuti hello ine ndikuti hello. Apapa mesa ndino adobe ndikuti yes ndine. Apapa mwawina mpikisano. Ndipo mwawina ndrama zokwana 250,000. Ine ya. Kumaza uli ndachimwene anga ino? Chani? Inu ndachimwene anga. Ndikudziwa zonsezo kuti ndinu achimwene. Kubadwa inu kuzabadwa ine. Nakano sopano. Nde ndrama zimene mwawinazo. Pakufunikira ndrama yokwana 50,000. Nde 50,000 eyo ndi atumizire. Amene akutumizira ndrama. Amene nditumizira ndramazo. Cholinga ndrama zija azisukunule. Akazisukunula zotsalazo andiponye chifukwa akuti ali ndi njira zawo zimene amazipanga kuti ndrama ziti zibwere mu account mwanga. Chifukwa pa message imene anena kuti ndawina ndrama yokwana 250,000. Nde iwo akufuna ndrama yokwana 50,000. Titenge ndrama kashi tiatumizire pa Airtel Money. Nde ndrama yafike. Ikafika ndrama zimene zili mu phone zija atumiza zija azisukunule. Akuti ali ndi zimakinatu zimashini zimene apangisa kuti ndrama zija azisukunule. Nde 50,000 eyo imakhala ngati kuti ndrama zanu kuti zikhale ndi changu. Nde mukapanda kutumiza 50,000 ndrama zija zimachedwa. Maona? Ndi chifukwa chonena kuti ineyo poona zona kuti ine mudzi ndi mbale wenu unokhazikika. Ino munamanga masho ntaonani. Ndi ulimi omwewo. Msatikumbe. Msatikumbe. Ayi. Ino mufuna chani kwendi. Okay. Ineyo kubwera kwanga kunali kunena kuti mundibwereke ndama kwana 50,000. Mukandibwereka ndama kwana 50,000. Ine ndatumizire anthuwa. Ndikatumizira iwo andipangire ndrama zija mwa changu zibwire mu phone mwanga. Ine ndikakatusa 250,000. Nditenga 50,000 ndikupasani. Ine ndikhandi 200. Ndizatenganso 50,000 ina nkukutumizirani ndikuti nditsandi chani 150. Ndikuti inu muli ndi hanzi ine ndi 150. Mwayona amwene pa town panopo pafunika kuti mundu zikhala walo kushapu komanso ochenjera. Mwaonatu mwaisose chira mwene ine ndali mavuto mbewu ziye zimakanika kuti ningalime mutani. Lero lino tunaonani tu Mulungu andiyankha. Mvesera. Ndi ndani wautumizirani? Muntu ndesi ndumudziwa. Simudziwa. Anangolemba message. Unalo mpikisano ina ulonse ngati? Ayi sinalo. Chabwino. Mnakamba unena kuti mwalandira message koyambirira wena kuti mwalandira katundu chokera South Africa. Uli ndi bale South Africa? Komatu anafotokoza kuti pali ma home theater komanso pali kaya bakhala zimafiriji kaya bakhala chani koma muli ndi bale amene angatumize zinthu chokera South Africa kubwera kunoko. Ayi pali beso. Ndewo onse wakufuna unene mwatumizire ndalama. Mpikisano mene kunenedwawo munalowa liti? Mwapanga za chani? Kodi Amolosoni mwaona ine ndi madziwa kuti kansanje kayamba kulowa. Sisanje yayi. Kodi mwaitu susochera. Sizimatengera zonena kuti mpikisano sinalo mpikisano ina uli wonse. Ine of course sinalo mpikisano ina uli wonse. Komano mwayi wa munthu susochera. Chabwino. Sana atumize ndalama direct bwanje. Sana kutumize ndalama direct bwanje. Ndalama mwawina mpikisano ndalama anu ndi imeneyo. Kodi Amolosoni pamene popo ndefuna mutanthauze. Ndipamene pali funso pamene popo una kuti muunikirepo kuti anthu asakuba. Munthu ngati mwaona mpikisano awimbirani phone nkuza nona kuti bwerani ku office kwathu muzatenge ndalama kapena muzatenge zinthu zimene mwawina koma osanena kuti mututumizire ndalama kuti tisukunule. Pamene popo ndipamene pali chinyengopo. Amolosoni musatero. Ine simumamvera mipikisano isiyana maholidays. Ndimamvera. Anthu amazuka nena mutumizenso china chake. Ayi sausidwa. Amolosoni zimene zikutanthauza kuti kunditsegula mutu konseku anthu afuna andibere. Anthu afuna kubere ndalama. Ngati simunalowe mu mpikisano, ine simunawine ndalama.
Komanso ngati munthu sana kuimbire ni phone nena kuti aya ndakutumizani katundu sana bwere akunama. Kusonyeza onera kuti munthu anditumizira ndi wachinyengo. Ndi wachinyengo. Chifukwa nkhani imene mukukamba iyi, madam uku ndikubwera kumunda. Anafotokoza choncho kuti amunanga izizi zisiyeni anthu akuba na layo fokofu. Mipikisano yonse imene timamva maoilesi kaya itimaona kaya ngati akupangisa ndi kampani yake imanena imalengeza ndipo anthu aja amafikira kapena anthu amapita okha ku kampaniko inuyo sana kuzi kuti mpite bwanji mukatenge akandi nguchenjera konse kuja akupusisani to anthu ndidawerengera to amwene anthu akupusisani msamangoziva kuchenjera ya ndidawerengera amwene kuti ulimi apa ndiye watheka basi so kwandalama kusatipangisa nawo tibese ndalama zina yaye tikhale ochenjera maoneka ochenjera atu iniyo sitimaziwa kuti mungapusisidwe chonje no apapa sizinaende bwino yaye pakatanena kuti mntumise ndalama azisukunule ndalama zipasukunulidwa iya msaseke ndalama imasukunulidwa ngati juisi oloseni ine zanu ndini nkhawa pano kuti kunyumba ndikapita ndikayankha chani akazi anga mukaoze ilonga muri mafuna mbeledwe abebe mwachenjera pataoni zomwezo munavumira nawo mimba yotisiyano iniyo iyo kazi uja nawo alisisa anakongolesesa koma ndipo kana ngokhala mwezi umuzi basi uvumira amwene lolo muli niyo mukadatani komabe mwachenjera chinkasiro